ثم قال رضي الله عنه: الفصل الرابع في الحسد. Bermula pasal yang keempat pada menyatakan hasad. Adapun hasad, yakni dengki, maka yaitu sebesar-besar kejahatan manusia yang dicela oleh syarak lagi haram. Kata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, "واعلم أن الحسد حرام وهو أن تحب زوال النعمة من غيرك وتحب نزول مصيبة به ولا تحرم المنافسة وهي أن تغبطه وتشتهي لنفسك مثله ولا نحب زوالها منه." Artinya, dan ketahui olehmu bahwa dengki itu haram. Nah, makna dengki yaitu bahwa suka engkau akan hilang nikmat daripada orang lain, daripadamu, dan suka engkau turun bala dengan dia. Nah, itu arti dengki. Jadi dengki itu artinya bila urang itu dapat nikmat, kita kada senang melihat. Nah, itu dengki ngarannya. Hasad. Anu, pahirian. Nah, bahasa Banjarnya itu pahirian. Tapi hiri nang kada bagus. Nah, jadi ada dua hiri itu. Pertama hasad. Hasad itu artinya mahandaki nikmat di wadah urang tu hilang. Yang kedua gibtoh. Nah, gibtoh itu artinya hiri-hiri jua, tapi hiri handak menuruti. Nah, itu gibtoh. Nah, mun gibtoh tu bagus. Kita meitihi urang, misalnya kawan kita taalim pada kita, kita hiri handak menuruti. Nah, itu bagus. Lalu umpat mengaji jua misalnya. Nah, umpat jua belajaran. Nah, umpat jua mahapal. Nah, itu ngarannya gibtoh. Atau meitihi usaha seseorang. Nah, usaha seseorang itu sukses inya bejualan. Atau misalnya bekebon, bagus kebonnya. Lalu kita ini hiri. Hiri handak menuruti. Nah, kada nang hiri dendam tah. Nah, itu ngarannya gibtoh. Nah, gibtoh itu boleh. Nah, adapun hasad itu selain inya mahandaki nikmat di wadah urang itu hilang, nang kedua, inya itu mahandaki urang nang dapat nikmat itu dapat bala. Nah, mitihi urang dapat nikmat misalnya, sudah kada senang, manyambat pulang, mudahan muntah darah aja. Nah, itu. Nah, itu ngarannya tuh hasad. Nah, ini bahaya urang hasad itu. Bisa jadi jalan kasar, bisa jadi lewat jalan halus. Ya, nang basimbur-simburan. Nah, urang hasad. Nah, urang hasad itu di dunia sudah dihukum oleh Allah Ta'ala. Apa hukumannya? Hidupnya kada nyaman. Nah, samalaman mikirakan harta urang aja nang dipikirakannya. Nah, awak inya kada taurus lagi. Nah, samalaman nang dipikirakan jodoh urang aja. Nah, jadi kada nyaman urang nang beisi hasad itu. Nah, nang ketiga, urang nang hasad itu berarti imannya kada sempurna kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rizki itu maksum. Maksum itu artinya sudah dibagi. Rizki kita ni sudah dibagi sesuai kadar dan kemampuan masing-masing. Nah, jadi terkadang di dalam Hikam Ibnu Athaillah, ketika Allah kada mengabulkan suatu kehendak nang kita kehendaki, maka ketahuilah Allah itu sayang dua kita. Nah, kenapa jadi sayang? Siapa tahu ternyata Allah meulur sesuatu nang kita kehendaki itu bekena-kena, kena. Oh, ternyata memang bagus sagan kita untuk ke depannya. Nah, itu. Nah, jadi Allah Ta'ala lambatakan kadang apa kehendak kita itu, itu sudah bagus kena macang ke depannya. Karena Allah itu lebih tahu pada kita. Nah. Nah, ada nang bepinta anak. Nah, bapinta anak lalu kada dikabulakan, nah berarti bagus hagan inya. Tapi akhirnya pas sudah lawas dikabulakan oleh Allah. Nah, siapa tahu dahulu jadi kada dikabulakan oleh Allah ketika bapinta anak. Allah tahu kemampuan inya kada bakalan kawa maongkosi anak. Nah, pas sudah rezekinya dicukupakan oleh Allah, nah hanya Allah Ta'ala julungi anak. Nah, itu. Nah, jadi baik sangka dua Allah itu jalan paling cepat mamaham hikmah nang Allah Ta'ala bari dua kita. Nah, jadi sangka baik aja. Inya kada yakin rezeki itu sudah dibagi, ini urang hasad. Jarnya yang pantas dapat sugih itu aku, lain inya. Nang pantas nyaman itu aku, lain inya. Nah, ini pikiran urang hasad. Bahasa kasarnya, ya Allah, pian tasalah menjulung rezeki. Seharusnya pian ni menjulungi ulun, lain inya. Nah, ini urang hasad nih. Nah, di dalam kitab Minhajul Abidin karangan Al-Imamul Ghazali rahimahullah, ada seorang ulama, urang alim, ngaran sidin Fudail bin Iyad. Nah, Fudail bin Iyad ini urang alim luar biasa, sidin beisi murid yang alim-alim jua. Nah, suatu hari ada habar bahwa murid sidin yang alim itu garing. Nah, garing murid sidin alim tu. Diilangi oleh Fudail bin Iyad. Nah, imbah diilangi, dilihat keadaan murid Fudail bin Iyad tadi sudah kada memungkinkan, bahkan banyak yang mengatakan itu sudah sakaratul maut, handak meninggal. Hingak-hingak sudah urangnya. Nah, duduk Fudail bin Iyad di higa muridnya tadi, lalu Fudail bin Iyad membacakan Yasin. Nah, ketika Fudail bin Iyad membacakan Yasin, ujar si murid menyahuti, "Guru, ampih pian baca Yasin. Ketika pian membaca Yasin, ulun melihat api neraka di hadapan ulun." Nah, ini padahal ini alim. Nah, urang alim. Bingung peguruannya. Lalu peguruannya tadi ampih membaca Yasin, ditalkinakanlah zikir di telinga murid tadi. Ujar Fudail bin Iyad di telinga si murid, "La ilaha illallah." Kada menyahuti. Sampai ketiga kali menyahuti si murid, "Wahai guru, ulun telah berlepas daripada kalimat tersebut." Bayangkan, urang alim ketika ditalkinakan zikir di telinganya, jarnya ulun berlepas daripada kalimat itu, berarti bemurtad. Nah, imbah maucap berlepas daripada kalimat itu, meninggallah murid Fudail bin Iyad. Nah, meninggal. Jadi sidin ini bingung, kenapa aja sidin ini muridku ini jadi kayak ini. Apa salahku, hagin aku ni salah lajarakan ilmu. Menangis Fudail bin Iyad, menyesali perbuatan sidin dan merenungi, "Ya Allah, tunjukakan pang ulun nih, kenapa murid ulun nih?" Nah, sampai 40 hari kemudian Fudail bin Iyad bemimpi bertemu murid. Nah, bemimpi sidin. Imbah bemimpi ditakunkan oleh gurunya, "Mengapa engkau ketika aku bacakan Yasin dan ketika aku talkinkan zikir, engkau berlepas dari kalimat itu?" Nah, lalu si murid menjawab, "Wahai guru, ulun sebenarnya kada handak berlepas dari itu, tapi Allah sudah menentukan untuk ulun. Gawian ulun, guru ai, kada bagus." Nah, itu ja. "Ulun, guru ai, setiap selesai daripada majelis pian, gawian ulun anjur atar." Pertama itu. Jadi penderan si A ni nah nang kada bagus dua si B, dianjurnya dua si B. Penderan si B ni nang kada bagus dua si A, dianjurnya pulang dua si A, diadu dombanya nang bedua nih. Nah, ulun, guru ai, setiap selesai dari majelis pian, ulun katuju anjur atar. Nah, dan yang kedua, guru, ulun selain katuju anjur atar, hati ulun ni ada beisi dengki dua urang muslim. Rupanya ni urang alim beisi rival jua, tahu rival lah, saingan. Merasa tersaingi dua urang alim nang lain, lalu hatinya ini ada bisi dengki dua urang nang lain itu. Takajut ai gurunya mendangar. Nah, Lalu nang katiga, Guru, ulun ni garing. Cuma ketika ulun garing, ulun datang ke wadah urang nang bisa maobati. Nah, lalu ulun disarankannya bahwa ulun disuruh minum hamar. Hamar tu minuman nang mamabukakan. Ujarnya, bila ulun kawa maminum hamar, ulun ni macang ampih garing dan kadada obat kecuali hamar itu. Nah, lalu diminum hamar itu, bukan garing sakalinya, sakaratul maut. Nah, imbahnya minum hamar, nah, lalu meninggal bighairi iman, dengan ketiadaan iman. Nah, jadi ini tiga amalan nih, amalan mati kada beiman. Pertama anjur atar, kedua hasad, nah, nang ketiga minum hamar. Nah, jadi urang nang katuju minum hamar bilanya kada betaubat sebelum akhir hayatnya, itu sebelum meninggal Allah Ta'ala cabut imannya. Nah, naudzubillah min dzalik. Nah, mudahan kita terhindar dari itu. Nah. Amun sudah minum pang, ya sudah ya, betaubat dua Allah Ta'ala. Nah, karena kita kada tahu di umur hari itu tiga aja. Pertama adalah hari yang telah lalu yang kada mungkin tebulik. Hari semalam tuh kada mungkin tebulik ke hari ini. Nah, yang kedua, hari ini, hari kita ketika kita mengerja kebaikan. Nah, yang ketiga adalah hari isuk, hari besok hari yang kada tentu lagi kita akan menemuinya. Nah, jadi kita ini berada di tangah, di hari kita mengerja kebaikan, di waktu kita mengerja kebaikan, dan kada tentu lagi kita menemui hari isuk. Nah, basiah parahatan kita minum khamar itu sakalinya isuk dah kada beumur lagi. Nah, ini naudzubillah min dzalik. Nah, mati dalam keadaan dicabut imannya oleh Allah Ta'ala. Nah, artinya urang hasad itu di dunia dihukum oleh Allah dengan perasaan yang kada nyaman. Nah, itu pang pahirian, pandangkian dua urang. Di akhirat dihukum dua Allah mati bighairi iman, dengan ketiadaan iman. Naudzubillah. Nah, jadi mahindari itu kita, memberasihi hati kita. Nah, lalu ada amalannya handak masuk surga. Ada di zaman Rasulullah. Nah, waktu itu Rasulullah di majelis berdua para sahabat. Nah, lalu Rasulullah berucap, "Satumat lagi ada urang nang ahli surga datang kemari," jar Rasulullah. Bingung sahabat, siapa urang ahli surga nih? Tunggu-tungguan sahabat. Ditunggu-tunggu sahabat nih maharapakan kawan dekat inya kah? Atau keluarga inya? Nah, ternyata pas dilihat beberapa saat kemudian yang datang itu Sa'ad bin Abi Waqqas. Nah, Sa'ad bin Abi Waqqas ini termasuk anu 10 sahabat yang dijamin oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masuk surga. Nah, ada 10 sahabat yang dijamin oleh Rasulullah masuk surga, di antaranya Sa'ad bin Abi Waqqas. Nah, itu. Lalu mbah tuntung majelisan bulikan seberataan. Mbah bulikan seberataan, isuk majelis pulang Rasulullah. Imbah majelis Rasulullah ini, Rasulullah beucap pulang, "Satumat lagi ada urang ahli surga handak datang kemari, handak hadir kemari." Lalu sahabat nih hadang-hadang, siapa urangnya nih? Dua kali dah Rasulullah maucap. Mbah itu cungul urangnya, sakalinya Sa'ad bin Abi Waqqas pulang. Rupanya Sa'ad bin Abi Waqqas ini bujur ahli surga, tapi ketuju ke majelis talambat. Jadi kadang-kadang lah nang dulu masuk surga nih kadang nang terlambat ke majelis. Nah, itu. Sampai ketiga hari Rasulullah nang kaya itu jua kisahnya. Ketika Sa'ad bin Abi Waqqas handak datang ke majelis, disambat oleh Rasulullah bahwa urang ahli surga handak datang. Lalu di situ, di kumpulan situ ada sahabat nang lain ngarannya Abdullah bin Amir. Nah, Abdullah bin Amir ini bingung, apa amalan Sa'ad bin Abi Waqqas nginilah, sampai-sampai Rasulullah itu tiga kali maucap bahwa ngitu urang ahli surga. Padahal terlambat datang ke majelis. Jadi Abdullah bin Amir ini handak jua dapat amalannya. Lalu Abdullah bin Amir ini bisi akal. Nah, handak bamalam di rumah Sa'ad bin Abi Waqqas, handak tahu amalannya tadi. Nah, keesokan harinya datanglah Abdullah bin Amir ini ke rumah Sa'ad bin Abi Waqqas, lalu sidin baucap, "Wahai Sa'ad, aku ada masalah dua abahku, dan aku bajanji pacang kada bulik ke rumah sampai 3 hari." Padahal kadada bisi masalah di rumah, cuma kahandakan tahu tadi bore dua amalan kawan. Nah, ini nang bagus, gibtoh. Hiri-hiri, handak-handak, tapi handak menurut. Nah, lalu ujar Sa'ad, "Ayuha amun kaitu." Nah, bemalamlah, nah, Abdullah bin Amir tadi. Imbah bemalam dilihatnya ibadah Sa'ad bin Abi Waqqas bila sampai waktu magrib, sembahyang magrib, sampai isya, sembahyang isya, sampai subuh, sembahyang subuh. Bahkan Sa'ad bin Abi Waqqas kada pernah terlihat sembahyang tangah malam ketika Abdullah bin Amir bemalam di rumahnya. Jadi bingung Abdullah bin Amir ngini, apa amalannya ngini, biasa aja urang nih. Sembahyang tangah malam kada, puasa sunat kada, dan Sa'ad bin Abi Waqqas ini dilihat oleh Abdullah bin Amir, sidin kada suah puasa sunat. Pokoknya sembahyang nang wajibnya aja. Nah, kaitu aja tah. Lalu si Abdullah ini bingung, apa amalannya urang ini? Sahari dilihatakan kada jua bangun tangah malam, 2 hari dilihatakan kadada jua, 3 hari dilihatakan kadada jua. Bahkan si Abdullah, nah, bin Amir ngini sidin sembahyang tangah malam, maintai-intai pabila bangunnya Sa'ad bin Abi Waqqas ngini. Itu nang bagus tuh. Nah, sampai ketiga hari. Lalu jujurlah Abdullah bin Amir, ujar Abdullah, "Wahai Sa'ad, sejujurnya aku kadada masalah dua abahku. Cuma aku ini keheranan amalan apa yang meolah engkau menjadi penghuni surga." Ujar Sa'ad bin Abdullah, "Aku gin kada tahu. Mbah sidin sambahyang tangah malam kada, puasa sunat kada, kan. Aku gin kada tahu," jar sidin. Lalu maingat-ingatlah Sa'ad bin Abi Waqqas, bulik Abdullah bin Amir, di tengah inya jalan handak bulik ditegah oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. "Hadangi dulu, rasanya kuingat amalanku. Amalanku sebuting aja. Aku kada pernah hiri dengan orang muslim dan aku selalu senang melihat orang lain gembira." Nah, itu aja amalannya. Kada pernah hiri dua urang dan melihat bila urang tu dapat nikmat umpat gembira. Nah, itu aja amalannya handak masuk surga. Tapi ngalih prakteknya. Mudahan kawa. Artinya mahilangi hati dengki itu nah. Bila meitihi urang dapat nikmat, usahakan kawa senang, sekalipun gerigitan jua hati nih. "Kenapa aja kada aku?" ujarnya. "Kenapa kawanku nang dapat kada aku?" ujar. Nah, tuh behirian modelnya. Lalu memerangi hati nang hiri tadi diusahakan senang dan dilawan, maka itu kada termasuk hasad. Walaupun hasad pemulaannya hasad nah model muar, tapi dilawan, itu ngarannya inya mujahadah. Nah, inya berusaha melawan hati inya, melawan rasa hiri dengki dua orang lain. Nah, sampai kena nang kaitu tarus, sampai nang kaitu tarus, sampai tabiasa kena meitihi urang nang dapat nikmat, kita umpat gembira. Nah, itu. Ini amalan nang termasuk ngalih luar biasa ini. Nah, amalan hati. Nah, karena hati kita itu apabila baik, baik seberataan awak kita. Karena hati itu adalah raja. Inya nang memerintah awak kita. Handak nang apa aja kita, apa aja nang kita gawi. Nah, itu berawal daripada keinginan nang ada di dalam hati kita. Nah, cuma apabila sudah rusak di dalamnya, idza fasadat, nah, apabila hati tadi sudah rusak, nah, fasadal jasadu kulluh, nah, maka rusaklah jasad seluruhnya. Nah, iya nang asalnya hasad, asalnya dengki, lalu kaluar. Bisa menyumpahi urang, nah, bisa menyimburi urang. Nah, itu kaya itu. Han, nyamannya handak masuk surga leh. Handak masuk surga tu jangan hiri dua urang. Nah, itu aja. Mbah itu senang mitih urang gembira. Nah, selesai. Jadi hidup tu simpel, padahal hidup urang nang bahagia tu kaya ini. Hidup sesuai dengan apa nang inya punya. Nah, kada mamaksakan kahandak nang inya kada kawa untuk manjalaninya. Handak nukar motor kadada duitnya, jangan dipaksa-paksa. Dijual rumah, dapat motor, ya nang bamalam di motor aja lagi. Rumah kada bisi. Nah, itu mamaksa. Nah, nang ketiga, jangan mehirii kepemilikan orang lain. Nah, itu nyaman banar sudah hidup. Itu sugih sudah. Walaupun dilihat kada tapi beduit. Ujar Rhoma Irama tu kada papa kada beduit, cuma hutang kada bisi. Bagi ulun tu hoak. Nang nyaman tu duit cukup, hutang kada bisi. Nah, itu. Nah. Jadi ada urang sugih, lihat urang sugih-sugih tu nya. Nang behutang-hutang di bank tu urang sugih rata-rata. Kadada urang miskin. Kanapa? Karena urang miskin dah hadapan dihutanginya. Nah, banyak gembira aja, bawa himung. Jangan dibawa hiri, dibuangi nang pikiran-pikiran, hati-hati nang kada senang dua urang itu. Itu jalan menuju surga nang paling lakas. Nah, amalan Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabat Rasulullah nang dijamin oleh Rasulullah masuk surga. Nah, itu. Nah, tarus, nah, dan haram munafasah. Nah, dan yaitu bahwa engkau senang, nah, ini nang boleh, nah, gibtoh tadi, bahwa engkau senang dan suka bagi dirimu seumpama nikmat bagi orang yang lain. Kita ni suka meitih urang dapat nikmat tu gibtoh ngarannya, dan tiada suka engkau hilang daripadanya. Bilanya urang tadi tu kahilangan musibah, umpat jua kita kada senang. Bila urang tadi nah dapat musibah, umpat jua kita kada senangnya, umpat jua kita sedihnya. Nah, itu nang bagus, gibtoh tadi ngarannya. Nah, dan harus engkau sukai akan hilang nikmat daripada orang yang zalim, supaya hilang zalimnya itu. Nah, cuma apabila ada urang nang zalim, lalu inya mandapatkan musibah, maka kita boleh nih, boleh aja lah, bukan artinya harus pang. Boleh kita jua gambira aja. Nah, kenapa? Karena supaya inya jara, supaya hilang zalimnya. Nah. Cuma bilanya kawa jua kasih sayang jua. Kasih sayang menurut kananakan, apabila inya kananakan tu nah disariki jaranya kada sayang. Nah, itu kasih sayang kananakan. Nah, kasih sayang urang nang dewasa itu apabila inya mau managur walaupun kalihatannya sarik, maka itu sayang. Nah, Allah Ta'ala tu kaya itu jua. Menagur kita tu kada mungkin blak langsung menagur besuara, kada. Tapi Allah Ta'ala timpakan bala dua kita supaya kita ini kawa sadar dan bebulik bahwa kita ini perlu dua pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu Allah Ta'ala tandanya sayang. Nah, ketahui olehmu bahwa hasad itu membatalkan akan ibadah. Nah, hati-hati. Jadi ibadah kita ini bisa kada diterima karena hasad. Karena hasad tadi. Bisa kada dihitung oleh malaikat karena hasad. Naik amal ibadah kita ini, beibadah naik pahalanya ke langit satu, kawa terbuka. Naik ke langit kedua, kawa terbuka. Naik ke langit ketiga sampai ketujuh, kawa terbuka langit. Sampai ke arasy tebulik malaikat tukunakan ke muha kita karena di hati kita ada beisi hasad. Nah, dibulikakan. Nah, itu. Nah, dan mendatangkan murka Allah Ta'ala. Nah, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-hasadu ya'kulul hasanat, kama ta'kulun naru al-khataba." Artinya, bermula hasad itu memakan ia akan amal yang kebajikan seperti api memakan kayu yang kering. Lalu kayapa jar mahadapi urang nang hasad? Mahadapi urang nang hasad itu sabar ja bediam. Nah, karena sabar itu dapat membunuh mereka. Kita tuh lah mun ada urang tuh hasad dua kita, kita bediam aja. Jangan dibalas, bediam aja, inya makin gerigitan. Nang asalnya garing nya satruk. Tapi munnya melawan nya himung. Nah, jadi mun ada urang hasad tuh cukup sabar. Nah, sabar aja karena kesabaran kita itu membunuh dengan hati mereka. Nah, siapa tahu dengan diamnya kita itu inya berubah jadi baik. Nah, inya berubah jadi sadar. Nah, seakan-akan inya memakan dirinya sorang, seakan-akan inya bagaikan kayu bakar nang tebakar sorang. Nah, mun kita kawa sabar. Nah, jadi pelajaran nang kita ambil bahwa hasad itu pertama menyebabakan mati itu kada beiman. Nah, nang kedua, amal ibadah itu ditolak gara-gara hasad. Nah, batal gara-gara hasad. Nah, lalu amalannya supaya handak masuk surga, hilangi hasad, himung meitihi urang. Itu selesai dah. Hilangi hasad, himung meitihi urang. Nah, dan jangan pernah hiri dua kepemilikan milik orang lain. Syukuri apa nang kita punya. Nah, syukuri napa nang kita bisi. Nah, jangan ketuju membanding-banding kehidupan kita dengan orang lain karena setiap orang bisi kesulitannya masing-masing. Sekalipun inya kita lihat nyaman, cuma pasti ada kesulitannya. Di manakah inya beisi kesulitan? Nah, kesulitan daging kah, kesulitan duit kah? Nah, itu. Nah, mudah-mudahan kawa maamalakan berataan. Nah, mudah-mudahan hati kita dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihilangkan daripada hasad, hiri, dengki kepada orang lain, dan Allah Ta'ala cukupkan hati kita dengan bersyukur serta bersabar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita seberataan panjang umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal oleh Allah, dikabulkan hajat-hajat kita seberataan, hajat dunia dengan segala urusan yang dipermudah, dan hajat akhirat dengan segala keampunannya. Amin, amin, ya rabbal alamin. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا